Hello everyone, welcome to my channel. Today we will discuss about idioms and phrasal verbs. So you know very well what is idioms. Idiom means કહેવત. 48 પ્રિલિમ્સ એક્ઝામમાં પણ સીએ ફાઉન્ડેશનની એક્ઝામમાં પોતે ફેલ થયો એટલા માટે એવું પ્રૂવ કરે છે કે બ્લેસિંગ ઇન ડિસગાઇઝ. સેકન્ડ જોઈએ તો અ હ્યુ એન્ડ ક્રાય, a noisy expression of public anger or disapproval. Example, the public all over the country raised a hue and cry over the demonetization policy. એટલે કે નોઇઝી એટલે કે વાતાવરણમાં જે ઘોંઘાટ જોવા મળે છે એમાં જે પબ્લિક એંગર એટલે કે ગુસ્સે થતા હોય છે તેની અહીંયા વાત કરે છે. થર્ડ, all in all, considering everything that has happened, taking everything into account. All in all, the business partnership of Anup and Sumangla bore good profits. It means કે all over view આપે અથવા તો overview આપે તે. ફોર્થ વન જોઈએ તો as busy as a bee એટલે કે માખીની જેમ બિઝી હોય તેવા પર્સન. It means very busy in a purposeful and pleasant way, hardworking. For example, Mrs. Malini seems as busy as a bee on the day of her daughter's marriage. એટલે કે મિસિસ માલિની છે એ પોતાની દીકરીના મેરેજને દિવસે બહુ જ બિઝી હતા અથવા તો દેખાતા હતા એ અર્થમાં કહે છે. ફિફ્થ વન, at the 11th hour, it means the latest moment possible before it is too late. એટલે કે લેટ ન થાય એ પહેલા જ પોતે કામ છે એ કરી લે એ અર્થમાં કહે છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, I always start doing my assignment at the 11th hour. Sixth one, at the spur of the moment, occurring or done without advance preparation or deliberation. એટલે કે કોઈ પણ જાતની એડવાન્સમાં પ્રિપરેશન ન કરી હોય છતાં પણ કામ પૂર્ણ થયું હોય તે. ફોર એક્ઝામ્પલ, બી ઇટ એની કાઇન્ડ ઓફ પ્રોબ્લેમ, ઓમ કેન પ્રોવાઈડ અ સોલ્યુશન એટ ધ સ્પોર ઓફ ધ મોમેન્ટ. એટલે કે એટ એ ટાઈમ જે મોમેન્ટ છે એમાં જ પોતે સોલ્યુશન કરે છે ઓમ. 7. બીટ અબાઉટ ધ બસ, ઇટ મીન્સ ડિસ્કસ અ મેટર વિધાઉટ કમિંગ ટુ ધ પોઈન્ટ. એટલે કે મેઇન પોઈન્ટની વાત નથી કરતા અને બીજી જે અનનેસેસરી છે એ વાતો કરે છે. Example, stop beating about the bus and tell me why you could not reach the school in time. 8. Born with a silver spoon, someone who is born into privilege and wealth. For example, Ria does not need to work for a living. She was born with silver spoon in her mouth. એટલે કે ધનાઢ્ય એવા વ્યક્તિઓ એટલે કે રિયા ડઝ નોટ નીડ એટલે કે રિયાને કંઈ કામ કરવાની જરૂર નથી જીવવા માટે કેમ કે તેનો જન્મ એકદમ ધનાઢ્ય એવા ફેમિલીમાંથી તે આવે છે એટલા માટે એવું કહી શકાય કે સિલ્વર સ્પૂન ઇન હર માઉથ. 9. બાય હુક ઓર બાય ક્રૂક, બાય એની પોસિબલ મીન્સ ફોર એક્ઝામ્પલ, I need to buy this laptop by hook or by crook. 10. By leaps and bounds, it means with rapid progress. Rapid એટલે કે ઝડપી પ્રોગ્રેસ પ્રગતિ કરે તેવું. For example, the project was completed by their company by leaps and bounds. 11. Child's play, a task which is easily accomplished. For example, setting up a successful business is not a child's play. એટલે કે સક્સેસફુલ બિઝનેસ બનાવવા માટે બહુ મહેનત કરવી પડે છે અને એ કોઈ રમતની વાત નથી, એ પણ કેવી બાળકની રમતની વાત નથી. 12. ફ્લીટ ઓફ ફૂટ, વેરી ક્વિક એટલે કે ઝડપથી. રાહત ઇઝ અ ફ્લીટ ઓફ ફૂટ, ગીવ હર એની જોબ એન્ડ સી વિલ accomplished it in seconds. 13. Hat tricks, the scoring of 3 goals in one game. એટલે કે એક જ ગેમમાં 3 એવા ગોલ છે હાસિલ કરવા. Sunil's hat trick goals saved the match for India. 14. Heaven knows,
used to emphasize that one does not know something. એટલે કે કઈ રીતના આ કામ પૂર્ણ થયું છે એ ખબર નથી ત્યારે આ શબ્દ છે યુઝ થાય છે. આપણે ઘણી વખત કહેતા હોઈએ છીએ કે ભગવાન જાણે કઈ રીતના આ કામ છે ફિનિશ થયું. ફોર એક્ઝામ્પલ, ઓનલી હેવન નોઝ હાઉ શિયા વિલ પાસ ધીસ એક્ઝામ. શિયા કઈ રીતના પાસ થાય તે ભગવાન જ જાણે છે. 15. હિમાલયન ટાસ્ક. ઇટ મીન્સ એનોર્મિયસલી લાર્જ અથવા તો માઉન્ટેનિયસ એટલે કે મોટું કંઈ કાર્ય હોય તે અથવા તો અઘરું કાર્ય હોય તે. ફોર એક્ઝામ્પલ, મેકિંગ કિડ્સ હેવ અ હેલ્ધી ડાયટ ઇઝ અ હિમાલયન ટાસ્ક. એટલે કે કિડ્સ એટલે કે બાળકોને હેલ્ધી ડાયટ કરાવવું તે હિમાલયન ટાસ્ક જેવું છે. ઇફ્સ એન્ડ બટ્સ એટલે કે કન્ડિશન એપ્લાય કરવી હોય તે અથવા તો કન્ડિશન કહેવાની હોય તે. કન્ડિશન્સ એન્ડ ઓબ્જેક્શન્સ. For example, in his presentation, he already mentioned all the ifs and buts that the company might raise to his proposal and resolved them too. 17. In a nutshell. It means very briefly અથવા તો ટૂંકમાં કોઈ વસ્તુ કહેવાની હોય તે. Giving only the main point. For example, please state your point in a nutshell. 18. કીપ ઇટ અપ એટલે કે કોઈ પણ કામ છે કન્ટિન્યુ સારામાં સારું કરવું તે. ટુ કન્ટિન્યુ અ ગુડ પરફોર્મન્સ. ફોર એક્ઝામ્પલ, ધ ગેસ્ટ ઓફ ઓનર કોંગ્રેચ્યુલેટેડ ઓલ ધ પ્રાઇઝ વિનર્સ એન્ડ એક્સપ્રેસ હિઝ વિશિસ ધેટ they would keep up the good works. 19. Not be on speaking terms. No longer in relationship of open, willing or ready communication because of resentment and estrangement. For example, Rabia and Payal should not be given an assignment together. They are not on talking terms. 20. Not once a cup of tea. Cup of tea it means કે interesting કંઈ કામ હોય તે. Not what one's like or is interested in. For example, going for a walk in the evening is not my cup of tea. 21. Now and then. From time to time. કોઈ પણ વસ્તુ time to time થાય તે. For example, the infant open. Infant એટલે કે 7 વર્ષથી નાનું બાળક હોય તેને infant છે કહેવામાં આવે છે. The infant opens its eyes now and then before crying out aloud. 22. On the top of the world. Happy or elated. Elated એટલે કે આનંદિત. For example, Radhika is on top of the world today that she has got her choicest gown to wear on her wedding day. 23. Sailing in the same boat. Be in the same unpleasant situation as other people, facing the same challenges as other. For example, both friends were sailing in the same boat. One had no funds to continue his CS course and the other did not have the capability for it. 24. The devil's advocate. One who presents a counter argument, one who argues against something just for the sake of arguing without actually being committed to the views. For example, Ram proved to be the devil's advocate when he opposed every proposal that was made at the general meeting. 25. The other side of the coin. એટલે કે સિક્કાની બીજી બાજુ પણ આપણે જોવું જોઈએ. The opposite aspect of a matter. For example, I like having a white car, but the other side of the coin is that it gets dirty soon. 26. To abide by. It means to tolerate, put up with. For example, the competitors too must also abide by the judge's
decision. હવે આપણે જોશું phrasal verbs. 27. To break down, it means to stop functioning, એટલે કે કોઈ પણ ફંક્શન આપણે બંધ કરી દઈએ તે. My laptop broke down when I was just about to save my works. એટલે પોતે પોતાની ફાઇલ છે સેવ કરીને પોતે પોતાનું લેપટોપના જે ફંક્શન છે તે બંધ કરી દીધા. 28. To break out, it means to escape. Escape એટલે કે છટકી જવું. And epidemic. Epidemic it means કે મહામારી હોય તે અથવા તો રોગચાળો ફેલાણો હોય તે. An epidemic broke out in the city in the year 1989. 29. To bring up. To initiate a conversation on a subject. For example, Rahul brought up the issue of reservation while talking to his teacher today. 30. To call off. It means to cancel or abandon. For example, we have called off the operation for tomorrow. એટલે કે અમે અમારું જે ઓપરેશન છે આવતીકાલે કરવાનું હતું તે બંધ રાખ્યું અથવા તો કેન્સલ રાખ્યું. 31. To call on. Pay a visit to. My friend called on me when he visited Delhi this year. 32. To care for. Feel concern or interest, attach important to something. For example, if you care for the feelings of others, they would also care for you in return. 33. To carry on. એટલે કે કોઈ કામ છે કન્ટિન્યુ કરવું. Continue an activity or a task. For example, we carried on our work after the earthquake was over. 34. To carry over. If something carries over or is carried over from one situation into another, it has the same effect in the new situation as it had in the old one. For example, if you carry over your work stress home, it no longer feels like you are at home. 35. To cure off. It means કે ઉપાય અથવા તો ઇલાજ. Relieve of symptoms of a disease એટલે કે રોગ or condition. For example, the dog was cured of tumor 3 days after they diagnosed it. 36. To drop in. To come without an appointment. એટલે કે appointment લીધા વગર જ કોઈ વ્યક્તિ આવી જાય તે. For example, please do not let anyone drop in. I am doing some urgent work. 37. To get along with. To like each other. For example, they got along well and lived happily ever after. 38. To give up. એટલે કે કોઈ વર્ક છે મૂકી દેવું છોડી દેવું. To stop trying. For example, I gave up my efforts to persuade my boss to give me a new desk. 39. To keep one's eyes on. To monitor someone or something closely. એટલે કે કોઈ વ્યક્તિની દેખરેખ રાખવી. For example, the principal keeps an eye on every activity within the school premises. 40. To lay down one's life. Sacrifice one's life for a cause. For example, the major who laid down his life for the country was awarded Paramveer Chakra posthumously. Posthumously એટલે કે કોઈ વ્યક્તિનું મૃત્યુ થયા બાદ કોઈ એવોર્ડ મળે તેને કહેવાશે. 41. To look into એટલે કે investigate. For example, please look into the matter and provide an appropriate solution. 42. To make up. To forgive each other. Forgive એટલે કે માફ કરવું. For example, the mother and daughter made up after a fierce fight. 43. To meddle with. To involve oneself in a matter without right or invitation. For example, my mother-in-law thinks it her right to meddle with every affair of my life. 44. To pass away. To die.
એટલે કે કોઈ વ્યક્તિ મૃત્યુ પામે તે. ફોર એક્ઝામ્પલ, હર ફાધર પાસ્ડ અવે વેન સી વોઝ ઓનલી 4 years old. એટલે કે તેણી 4 વર્ષની હતી ત્યારે જ તેના પપ્પા મૃત્યુ પામ્યા. 45. ટુ પુટ ઓફ, ટુ પોસ્ટપોન એટલે કે મુલતવી રાખવું. ફોર એક્ઝામ્પલ, લેટ્સ પુટ ઓફ વર્ક એન્ડ ગો આઉટ, આઈ એમ ડેડ ટાયર્ડ. 46. To put up with, to bear or tolerate something or somebody. For example, she is so patient that she can put up with anyone. 47. To set off. It means to cause to begin or occur. For example, the engineer set off the project in the presence of the director of the company. 48. To stand by, support or remain loyal to. For example, the husband promised to stand by his wife through thick and thin. 49. To take away. It means ke remove. For example, the doctor took away all the patient's pain through his kind words. એટલે કે ડૉક્ટર એના કાઇન્ડ વર્ડ એટલે કે સારા એવા વર્ડ્સથી પેશન્ટનો પેઇન છે એ દૂર કરવાની ટ્રાય કરે છે. 50. ટુ ટેક ઓવર, ટુ બિગિન ટુ ડુ સમથિંગ ડેટ સમવન એલ્સ વોઝ ડુઈંગ. ફોર એક્ઝામ્પલ, મિસ્ટર રોહિત સેટી ટુક ઓવર એઝ ધ ન્યૂ હેડ ઓફ ધર્મા પ્રોડક્શન્સ. I hope that you can understand everything. Thank you so much.